Haino hai Kolkata ni tei kaisa patimung kotor koktwma kasai phaikha. Norok jotono muitu tongkhuna, Kolkata ni RG Kar Medical College o khoroksa trainee doctor no romphre butharmani mamla to. Haino hai tei waisa Kolkata o mwtwino romphremani mamla kasai phaijukha. Saimankha omo wngkha South Kolkata ni kaisa law college ni. Law college o no khoroksa law ni student bwrwi no dol bodol khai romphremani mamla kasai phaijukha. Patimung 25 June ni hinwi chwng koktwmani bisingtwi saimankha. Haidi khe o patimungo bahai khe khoroksa law ni student no law college ni campus o romphrekha. Haidi khe salainai moni twi norok khwnai tongdi ani channel o paiyasak. Saimankha patimung wngkha 25 June ni hinwi, tai o joto patimung patikha South Calcutta Law College o hinwi chwng saimankha, tai je romphrejaknai bwrwi wngkha o law college ni no khoroksa satro, bini umor 24 bosor hinwi saimankha. Saimankha bono college ni campus o toilet o tai guard ni room o twlangwi romphrekha, tai amoni video bo khwlaikha hinwi tabuk koktwma rogo kasai phaikha. Tai bono je romphrenai rokni bisingo tongo a college ni no bortomano pori tongnai khoroknwi chwla tai khoroksa ex ba prakton satro hinwi chwng saimankha. Aroni bisingo je main character ba je main culprit wngkha a ex satro mung Monojit Mishra hinwi chwng saimankha. Tai norok o Monojit Mishra romphrenani mwkhang bo video ni screen o norok nugwi mankha na. Saimankha je romphrejaknai bwrwi 24 bosorni satri bo sai khwna rwkha. 25 June ni dino bo diponi 12ta ni jorao bo college o form fill up khaina phaimani. College o form fill up khaipai bo sanja jorani 7ta rokni jorao bo nogo thangna naiphuru toilet o thangphuru no bono o Monojit Mishra toilet o sotonwi twlango tai bono kaijaknani propose khaikha hinwi, kintu o bwrwi o Monojit Mishra ni propose no bo yachakliya tai bo sakha bini hamjakma chwla tongo hinwi. Amo bai a Monojit Mishra o bwrwino washroom o no jor jobordosti khainani nangkha. Tai bwrwi niji niji no kumote khai washroom ni nokhorwi thangna naiphuru hwnkhe Monojit Mishra tai bini duijon sathi main gate soi rwkha hinwi bwrwi bini bayano sai khwna rwkha. Tai o bwrwi Monojit Mishra ni thani bar bar no yak romwi bono biniti khaikhe bono yakarwi rwthu hinwi, kintu borok kebo khwnaliya. Ulta se o bwrwino guard room o sotonwi twlang thangkha. O guard room o o bwrwino jor jobordosti sotonwi twlang thangmani video mangpili bo CCTV footage o ulo kasa phaimani nukha. Tai bwrwi sai khwna rwkha je bono guard room o twlangwi thangkha, aphuru a guard room o khoroksa guard tongmani, kintu a guard borokno kunu bada riya kharwi ulta se guard room ni nokhorwi phataro achugwi tongwi o hinwi bwrwi sai khwna rwkha. Ulo a guard room o Monojit tai bini duijon sathi guard room o romphrekha hinwi o bwrwi bayan rwkha, tai bwrwi sakha bono romphremani joto video recording khaiwi bono blackmail bo khaikha hinwi bo sakha. Bo sakha bini duita video swnamwi Monojit Mishra bono domki somki rwkha je bo jodi no buino sakha khe ba bini kok naya hwnkha khe o video social media o viral khai rwnai tai bini bupha tai bini hamjakma chwlano bwthana hinwi bo domki rwkha hinwi bwrwi sai khwna rwkha. Tai o joto patimung pathikha 25 June ni sanja jorani 7ta ni simi horni 10:50 jora hinwi bo koktwma rogo kasai phaikha. Ulo o bwrwi kokmotwi khe a dino o campus ni thangmani pore hwnkhe bo 26 tarik June o hwnkhe bini nukhungni bini babusongno sawi police complaint rwkha hinwi bo chwng saimankha. Tai o mamla o tabuk jora charjon no police rok romkha hinwi bo kok kasai phaikha. Aroni bising tongo je main culprit o Monojit Mishra, je o bwrwi no kaijaknani propose rwnai tai bono romphrenai. Bini logi tongo tai khoroknwi Zed Ahmed bai Parmit Mukhopadhyay hinwi saimankha je Monojit Mishra o bwrwino romphre phuru borok naisigwi tongo hinwi o bwrwini bayano kasai phaimani bo saimankha. Tai je guard je room o twlang phuru bono bada riya khe ulta je room ni nokhorwi phainai o guard no bo police rok romkha hinwi tabuk koktwma o kasai phaikha. Saimankha bongno rommani pore 4 din ni remand o horkha hinwi bo news rogo kasai phaikha. Tai saimankha o romphrenai Monojit Mishra, bo o law college ni Trinamool Congress Party ni chhatro songothon ni president bo tongmani hinwi. Tai je bini duijon sati logisong hwnkhe bortomano law college o pori tongnai first year ni chhatro khoroksa tei khoroksa second year ni chhatro khoroksa hinwi saimankha. Tai o patimung kasa phaimani pore haino hai Pradesh Sarkar ba Trinamool Congress Mamata Banerjee ni prosasonni sakao taisa taisa kok tisajakha. Thangnai bosoro se Kolkata RG Kar College o khoroksa trainee doctor no romphre butharjakmani mamla kasa phaimani. Tabuk haino hai kaisa law college o se, law ni campus o se, law ni student khoroksa bwrwino tai aroni ek chhatro tai bortomani chhatro rok milogwi romphremani mamla kasa phaimani bagwi haino hai Kolkata tabuk taisa chorcha o taisa gorma hato phaikha. Hwnkhe norok ani o video nukmani pore bahai ma tongjakha, jodi no ani video no chajakhai channel no like, subscribe khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. বেপরোয়া হয়েছে, এর জন্য পুলিশ দায়ী। মনোজ ভার্মা, বিনীত গোয়েল, রাজীব কুমার, দেখুন কি করছে গিয়ে ওখানে। কলকাতা পুলিশকে তো পুরো নিয়ে চলে গেছে। লোক তো নেই দীঘায়, জামা খুলিয়ে কি করছে? এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী চেয়ারে থাকার যোগ্যতা নেই। আমরা issue take up করছি এবং খুব বড় জিনিস হবে।